sæl og velkomin á feiki.is. Ég heiti Berglind. Og ég heiti Kristín. Við erum staddar á bænum Syðra Skörðugil í Skagafirði og ætlum að kynna okkur frumkvöðlastarf hér sem felst í að vinna vörur og minkafitu. Næstu 6 vikurnar ætlum við í samstarfi Skottufilm að heimsækja fyrirtæki og frumkvöðla á Norðurlandi vestra. Í hverjum þætti verður eitt fyrirtæki heimsótt og við kynnum starfsemi þess, frumkvöðlastarfi og beina kastljósun að því hvernig góð hugmynd verður að viðskiptatækifæri. Og við skulum byrja á því að líta inn hérna á Syðra Skörðugili. Móðir mín fór að prófa að búa til smyrsla á eldavélinni heima og hérna bróðir minn sem nú dýralæknir var innviklaður í það og þetta var nú fyrst og fyrst hugsað þá sem múkk áburður á hesta. Og svo byrjaði þessi bolti að rúlla og það fór fólk að prófa þessi smyrsla, þetta gaf mjög góða raun í múkkinu og það var svona hvatning að hérna fólk sem var að prófa þetta var ánægt, fólk með allskyns húðvandamál og sár. Nú við komum þá inn í það rauninni við Sólborg á því þeim tímapunkti og sækjum fyrst styrk til framleiðnisjóðs til þess að þróa þetta aðeins áfram, fengum þar smá styrk. Síðan má segja það að þegar við sækjum til tækniþróunarsjóðs og förum í samstarfi Matís að þá hafi við svona virkilega eitthvað farið að gerast og hérna þá fórum við að þróa miklu meira þetta vinnsluferli og hérna hvernig við hreinsuðum fituna og hvernig við unnum með jurtirnar og nú til að gera langa sögu stutta þá höfum við unnið með Matís í 2 ár í þessu verkefni að hreinsa fituna og eins mikið varandi skráningu og skráningu í þessu erlendu gagnabanka til að fá öll leyfi uppfylla allar reglugerðir og þessu samstarfi sem þetta var 2 ára prósess sem að kláraðist núna í sumar og nú staðan sem sagt tanni í dag að við erum að bæta aðstöðuna í kringu fytu vinsluna hérna heima og jurtavinsluna en við sjáum alveg þann þátt sjálf allar hreinsun á fytunni og vinslu jurtana síðan Parmartika fyrirtæki á Grenivík sem sér að setja þetta á túbuna fyrir okkur. Það var hluti af styrknu sem við fengum frá Tækniþróunarsjóði að vera í samstarfi myndlistaskólan á Akureyri og þar kom kennari með nefndahópin sinn, kynnti starfseminni og síðan var haldin hugmyndasamkeppni logo fyrir línuna, vörulínuna. Þetta var rosalega skemmtilegt. Komum við hátt í 20 hugmyndir. Já. Marga frábara, veistu við gafum ekki tekið svona 5, ég hefði alveg til í það. En við hérna völdum eina stans í samstarfi fleiri. Það hún Ingibjörg Berglind Guðmundsdóttir bjó til þetta frábæra logo sem við höfum notað ítrekka núna. Og allar okkar vörur og auglýsingabæklinga. Hún líka komið á hönnuðinni að því. Hún eiginlega bara okkar aðal hönnuður í dag. Já, við erum sem sagt komin núna með 3 vöruflokka. Við byrjum upphæðan með þessu við köllum sárabót. 4. Já, 4, já. Já, við erum með og erum með, sagt, höldum okkur ennþá við sárabótina. Síðan við komum það sem heitir húðsmyrsl og hugsað á sérstaklega fyrir dýraeigendur. Síðan erum við komum með hælabót sem sérstaklega ætluð fyrir fólk með þurra húð og þurra hæla. Og svo erum við með leðurfetti. Þessar framkvæmdir sem við erum í núna, þær ganga nú fyrst og fremst út á það að við erum að bæta aðstöðuna í kringum fláningu og verkun skinnana og stækka svona umsvifin á því í rekstrinum og eitt af því sem við gerum hann núna í þessu framkvæmdum að búa til svona sérstakt rými sem verður algjörlega tileinkað þessari úrvinnslu á fytunni og jurtunum. Þetta byrjaði náttúrulega í eldhúsinni hjá móður minni, síðan höfum við innréttu við aðstöði í kjallaranum hjá þeim til að þurrka plönturnar og svona skilja fituna. En nú erum við svona að flytja þá starfsemi þarna í svona nýtt rými og hérna það bara partur að þessu, við höfum náttúrulega að trúa þessu, við ætlum ekki að snúa við í miðri á, við erum lögð af stað, við erum búin að setja mikla peninga í þetta og búin að satsa á þetta og hérna og bara eitt af því sem skiptir máli að við séum í góður aðstöðu þannig að við ætlum bara að stíga skrefið til fulls með það. Klára það, núna í haust.
Já, við byrjum nú með minkinn hafa 1983 í svona í litlum stíl og hugmyndin kom nú ekki fyrir mörgum árum seinna má segja kannski og kannski þróaðist hún út frá því að þegar verið var að vinna með skinnin og haustin að þá var mér náttúrulega afskaplega hérna ánægður hvað eiginmaðurinn og sinnindur eru allir mjúkhentir því að það var svo greinleitt að fit hann gerði þeim svo gott í húðinni og svo svona smá fór það að skýrast kannski fyrir okkur hvað þetta verið góð fita og hvað hann var græðandi og hvað hún bara já, fór vel í hendurnar á þeim svo að það var kannski út frá því sem að það þróaðist að fara eitthvað að gera úr henni eitthvað sem aðrir getur fengið að njóta og því að ég nú svona mjög gana jurtum og finnst nú svona að það sem erfitt fyrir okkur að toppa nokkuð sem að náttúran framleiðir þannig að ég fór á hversum hvert að væri ekki að gera þetta þessa góðu fit og kannski ennþá betri með því að blanda í hana jurtum og þannig svona fór þetta nú að smá þróast með svona fikt í heima bara Nú mikka fyrir þetta notuð snyrtuvörur ekki satt í öðrum löndum Hver svona sérstæða þessara vöru ykkar? Já, við teljum að það sé náttúrulega íslensku jurtirnar sem við blöndum í þetta og svo vitum við ekki til þess að það séu aðra snyrtvöru sem er með jafn hátt hlutfall af minkaolíu að því við reynum að nota minkaolíun eins mikið og við mögulega getum við erum ekki að blanda öðrum olíum saman við þannig ég held að það sé líklega einstæmi að við höfum ekki reykjað að reykjast að neitt annað Nei, minkaolíun sko þið finnir minkaolíu í verulega mörgum snyrtvörum og í mörgum af þessum flottu merkjum varalitum og húðkremum og fleiru þannig að við erum ekki að finna upp hjólið í þeim skilningi sko. Og leðurfeiti getur fundið leðurfeiti úr minkaolíu víðsvegar en við erum að keyra eins og Sólborg segir mjög á hátt hlutfall af minkaolíu og svo íslensku jurtunum sko. En það er svona okkar sérstað og það var eitt af því sem fengum hluta stuðningunum frá úr vaxtarsamningunum sínu tíma var í að kanna viðhorf markaðarins gagnvart vörunum. Já, nemi í það sem var í hagfræði HA. Og eitt af því sem hún gerði, hún Arna, það var að gera skoðanakönnun á meðalhestamanna og fólks. Og ein af niðurstöðanum út af þeirri skoðanakönnun var svo að fólk vildi fá kremin í túpum. Af því svona, það voru þessar vangaveltur að vera að fara með puttan on í dósina að það væri kannski ykkur óhreinindaputtanum sem er eftir í dósinni og svona þannig að í kjölfara því þá ákveðum við að skipta úr dósunum yfir í túpur og þá byrjaði þetta bráðskemmtilega verkefni að reyna að finna túpur og við fundum fyrirtæki á netinu flest í Bretlandi ef ég man rétt og kannski víðar sem voru að framleiða svona túpur og hérna við sendum tölvuposta og vorum spyrjast fyrir einhverja tegundi sem við sáum hann í einhverjum katalógum á netinu við fengum nú engin svör fyrst svo sendum við nú fleiri tölvuposta og það kom nú einhver aðeins svör og endanum áttuðu okkur því að við vorum svo lítil þeir voru ekkert að tala við neina sem voru að byggja sko 500 eða 1000 túpur eða einhverjum þærstæri það var lámarspöntum var 10.000 túpur og hérna við höfum ekki einu sinni mögulega að handleika túpurnar hann við gátum ekki færið að kaupa okkur 10.000 túpur og einhverju sem við vissum svo kannski ekki vildum ekki nota og vissum ekki alveg nákvæmlega hvernig var nefnum höfðu bara myndað þessu þannig að það endaði með því að Parmartika á Grenivík að þeir skaffa okkur túpurnar í dag Er framleiðslu getan mikil í viðbóta sem nú er nótt til að fytunni og Við getum framleiðt mikið meira en við erum að gera og hérna erum bara rétt að nota hluta þeirri fytu í dag sem fellur til. Og það er líka eitt kannski tækifærið viðbót, það er að selja bara minkaolíuna hreinsa út að því við getum framleitt svo miklu meira af henni, miklu meira en þessar snyrtuvörur þá myndum við geta nýtt fytunum miklu betur en það er markað sem við þekkjum mjög illa og lítið þá verðum við að taka markaðsfræðina líka Við hérna
það var svona eitt af því sem var á teikniborðinu upphaflega en við höfum síðan horfið aðeins eða gefið því aðeins svona pásu. Bara, já, við bara komumst ekki yfir þetta. Komumst ekki yfir það sko, þannig að við heldum okkur bara við að gera smyrsl úr minkaolíunni og jurtunum. Og svo eigum við hitt á inni bara frekari vinnslu. Já, við stoppum núna á ákveðum að við ætlum að prófa að sjá hvernig okkur gengur að selja þetta áður fyrir mér næstu skref í þróun. En það er við erum fullt af hugmyndum. Er ekki? Jú. Fólk spyr gjarnan um varasalva til dæmis. Verstu, við getum ekki búið til varasalvurs. Og fólk fer með þetta á sólarströnd og þetta þessi fíni sólaráburður og þetta græði sem frunsur á vörum og þetta bara í letra meina búti. Það náttúrulega bara, það það sem hvetur okkur áfram að heyra svona reynslu sögu fólks sko en og á þessum sýningum hefur náttúrulega fengið því lítið jákvæð viðbrögð en náttúrulega stundum heyrir maður margt sem maður svona hefði ekki þurft að heyra en hérna, en það getur líka verið bara gaman. En fólk er ánægt og það er fyrir öllu. En við erum að nota í jurti sem hérna eins og ömmur okkar notuðu mikið eins og vallhumalinn. Þeir blönduðu það við smjör, allan var það gert hjá hérna ömmu minni. Blönduðu það saman við smjör og setja á mjög ljót sár. Það þótti mjög gott. Þannig þetta er svipuð pæling. Vallhumalinn er þekktu fyrir að vera mjög græðandi. Þetta eru við erum með vallhumal, klóeltingu og haugarfa. Það eru svona aðal jurtirnar okkar í dag. Og allt gamlar og þekktar, það er ekkert sem við erum að finna upp með þær, sko. Það eru bara sem reynslan hefur kennt fólki í gegnum tíðina. Og við safnum jurtunum hér á sumrin. Þá er bara fólki að tína jurtir. Þurrkum þær og setja þær og hengjum þær upp og En það einmitt verið að gera hérna greiningu á íslensku jurtum. Það nú verið svolítið erfitt að benda á virku efnin en þeir matist til þess að vera búin að finna hérna virku efnin eða allavega getur sýnt fram á að jurtinnar gerir vissulega gott. Það svolítið spennandi. Við getum verið að hérna voru gaman að skoða það frekar. Já og svo var það náttúrulega líka liður til þess að gera hérna gera framleiðsluna okkar eða kannski búgreinina umhverfisvænni. Þannig við séum ekki að hérna móka öllu vonu í stóru hólu sem hérna fellur til. Þannig og vonandi getum við bara haldið áfram með þeirri þróun. Þetta bara vinst svona hægt og rólega held ég. Því við stefnan er náttúrulega að þessi framleiðsla verði svona sjálfbær eining innan rekstursins sko. Það er stefnan og að við getum verið með Já, kannski að þetta ber einhver tvö, þrjú stöðugildi, ég veit það ekki. Já, það er kannski sveiflunar hjá okkur, að því einkabransin er ekki hérna, já, hvað ég segja, þú veist aldrei hvað er næsta uppboð hefur að geyma, hvort það verður gott eða slæmt, þá er kannski mikið aftur sveiflunar hjá okkur, það fyrir ekki með öll egginn í. Nei, ég er svo ennáttúrulega bara gaman að nýta þessa afurð, þetta er ennáttúrulega afurð sem er að falla til við vinnsluna hérna heima og mm-hmm. bara gaman að ná að fullnýta hana og búa til úr því eitthvað sem fólk vill nota, það er bara frábært. Að því að ég fæ alltaf hugmynd þá yfirleitt rissa hann að fyrst upp á blað mm-hmm. og eða bara tala í hérna nota rosalega mikið hérna rekkort á símanum þú veist að þegar ég fæ rosalega oft hugmynd þegar ég var að sofa og gleymini mjög oft þegar ég vakna þannig að ég á það til að bara þú veist bara hey, hvað er þetta, ég bara nýjan jólkött